Hari umujereri. Hanyuma twarumvise bavuga bati igihugu kiratewe. Bande bayivuga? Byavuzwe na leta. Bati rero hari abantu bitwa ba mujeri, bati bazananye Kongo, bati rero kugeza ubu nimurarire mugira amarondo muje ku mabarabara. Turaja ku mabarabara, turagira amarondo, tukaraba ubwimujeri tukabubura. Byatebye gatoya niho nabona bazanye abanyeshuri baje bava mu Kivoga 15. Mwamenye gute ko bari abanyeshuri? Bafatiwe muri uze, bafatiwe ku ikaburimbi, bazanywa n'umukuru wa jerere. Yitwa nde? Yitwa Bitariho Juma. N'indangamuntu zabo baraziravye basanga bari abanyeshuri, ko bamwe baja bari abanyamwaro, abanyamuramvya, abahehe abo. Ikaburimbi ryari? Ikaburimbi Irya Gitega? Rya Gitega. Bari bavuye ku mashuri mu Kivoga. Bari bahunze. Bari bahunze. Bagiye iwabo. Mu Kivoga hari habaye iki? Bari bamaze kubona neza yuko abadiregiteri babo, abigisha babo bamaze gufatwa, bamaze kwicwa. Narababonye jewe, bari abantu bakuze, yari imisore nyene ihageze. Barabazana babashikiza mu ikasho. Babazanye gute? Babazanye n'imodoka y'ikombi. Y'igisirikare cyane? Y'igisivile. Y'igisivile. Itegereza kuba yari umuntu bari bamaze kugandagura. Ico gihe babazana rero wari hehe neza na neza? Jewe naba ngaha. Aha nyene ngaha? Aha nyene, aha hari hakiriho n'ibitoke, n'ibyo twabona twabibona twinyegeje mu bitoke. Abo bantu rero Aha hose ryari ishamba, ryari ibitoke? Byari ibitoke gusa. Aha hepfo iyi kabasiho yari iri, byari ibiti by'imikaritusi. Hanyuma mu kanya gatoyi bamaze kubishira mu ndize mu kasho, haciye haza abajandarume. Abajandarume baje baca barafata. Yari kasho y'abagize amakosa, ari nk'abafungiwe ikori, ari abafashwe ku ikori canke abagize ayandi makosa, baca babishikiriza muri iyo kasho nyene. Niyo yari kasho ya sentare ya province cyane? Bose, ari uwa sentare yagize amakosa baramushiramo, ari uwagize amakosa ya komiseri cyangwa yasinze yagize ati, baca bamushira muri iyo kasho. Ariko muri icyo gihe babashikanye, abajandarume bamaze gushika, baciye bafashanya n'abapolisi kugira ngo bazane aba bantu ngaha mu kwezi kwa gatanu. Mu ntango cyane? Nki mu mpera z'ukwezi kwa gatanu abo baca barababoha. Abo 15? Bose barabica, kandi babicisha imbugita, nta nkoho yigeze ivuga. Baraboha ama bagaca bacumita bayonete. Bari abagabo, bari abahungu gusa? Bari abagabo gusa abo abanyeshuri. Bari misore? Yari imisore. Mu nyuma rero bica birabandanya, baca baratangura abantu bose bitwa umwarimu, umudiregitere, umukomiseri, uyo wese yaciye ku ishuri baracishije ku buhomba. Abakomiseri b'abahutu barabaho? Barabaho. Umwe mbere avuye ngaha, se bamwishe ageze ibubanza ahunze. Barabaho nyene, hari abantu b'incabwenge. Bagiye kwica abo banyeshuri? Baje kwica abo banyeshuri. Rero baca barabandanya, baja barazana abantu bavuye irya nino. Hehe, nko mu micungararo? Urabavuye mu micungararo ya Kanyosha, urabavuye mu micungararo ya Mugongomanga, bakabazana bakabicira ngaho. Ah, byumvikane ko abatawe ngaho ni Kanyosha na Mugongomanga? Ni imihingo yose. Watubwire nk'inkandi nk'abiri canke hatatu ukuyemo Kanyosha na Mugongomanga. Nk'ubu hariho nk'aba abigeme babiri bari aba directrice aha mu Rushubi, bavuka aha muri uze muri Kanyosha, biciwe ngaha. Uribuka amazina yabo? Oya, ntabwo nibuka. Hama barabandanya, natwe kandi tubandanya ku irondo kwa kundi batubwiye. Aba bantu bamaze kubata mu rya kinogo? Bamaze kubica. Mwagira irondo n'abandi baguma babata? Baguma baja barabica. Babakura mu mihingo itandukanye. Mu mihingo itandukanye, basehurwa n'iyo modoka y'ikombi hamwe na jipe zijya ngufi ngufi z'igisirikare, murazibona amajipe ya kera. Niyo kombi yari yande? Iyo kombi bavuga neza ko yari iy'umudogiteri bari bishe, yakorera mu Ijenda. Nta zina ryo wibuka? Oya. Hanyuma vyashaye imara igihe kingana gute? Vyarabandanije. Bamaze kubona neza ko bahejeje abantu b'incabwenge, uwutahunze muri ico gihe ngo abe yamaze guhunga, baraherengeteje neza, barica pe, barabica. Ivyo biheze, abanyabwenge bamaze kuba babakuyemwo, baca bafatira abantu b'incabwenge bo mu mitumba. Umuntu wese afise utwo atunze bavuga ko ari umumenja. Nk'imitumba nk'iyahe? Tubwire nk'imitumba yo ngaha hashobora kuba Imitumba bakuyemo abantu ni nk'uyu mutumba Nyarumpongo, uyu mutumba Caranga, umutumba Nyarukere, Buyimba na Sagara. Aho ni muri zone, ni muri komini Sare yo? Ni komini Sare yose. Zone Rushubi? Oya, ni zone Rushubi na zone Kibuye. Toilette yari yimbwe muri ivyo bihe nyene. 72. Ni 72 nyene, bibonekana neza yuko cari kinogo nyene co gushiramo abantu. Aruba bigeze bayikoresha nka toilette rero? Kuko toilette aho yari iri, yari harya haruguru ya sentare. N'ubu iyo toilette yuko yubatswe kunduze, yubatswe kera, bayubakisha isima ya kera, n'ubu iracariho iyo ntuze. Iyo toilette niyo yakoreshwa na ntuze na sentare hamwe na province. Umva, ntibigeze batwara muri toilette, bace baza, umva cari kinogo bari. Cari kinogo cari categuriwe ico gikorwa nyene. None cari cimbwe n'abantu? Abanyororo baba bafungiwe ikori, kuko Cari hagute ga? Cari kirekire, cararenze imetero 10. Mu bumanuko? Mu bumanuko. 72. Jewe nari mfunzwe. Warufungiwe? Hari aha nyene ha mw'isare. Aha mw'isare? Nari mfunzwe kw'ikori. Aha? Komine yari hehe? Komini yari aha nyene. N'agasho kari ngaha? Kari aho nyene. Agasho ka komine? Wafungishwe nande? Nafunzwe na Barandagiye, komiseri Barandagiye. Yari buramatari mugabo? Umutware nawe yari Nyedeke. Nyedetse? Umutware yatwara? Nyedeke. Yatwara? Yatwara aha nyene. Nyedetse ndi? Yarapfuye. Iyo yari izina ryitwa? Yaritwa Rudoviko Nyedeke. Erega abishwe ntihajya bariko bararondera abandi, baza kubata mu gahinga, bayuguriza umuduga bakaza guta mu gahinga. Jewe naba hariya kwa Barandagiye hariya. Babazana gute? Bakagenda kubata mu gahinga babicayeko mu modoka. Hari abantu batubwiye ngo hari abanyeshuri bahiciye, urabizi? Iyi ni hariya nyene, hariya bariko barimba. Bari baje bava mu Kivoga. Ryari ishure ry'iki mu Kivoga? Ryari Biga ubuganga, bari Abahutu biga ubuganga. Erega basomba Umuhutu, nta Mututsi bica, eka. Kugira ngo mu gasho byagenze gute? Jewe Mukabarandagiye niwe yankuye mu gasho ngo uze kunkorera, waramye unteramira. Nafunzwe amezi 4. Hama ico kinogo cyagenze gute? Kugira byagenze gute kugira habe ikinogo hajya? Barafuriye. Oya, ikinogo cyabonetse gute? Cyabonetse ni umusarani w'imbwa amezi 4. Ni bande bawinze? Abantu baje. Bava hehe? Mu misozi. Nibo batsinze? Abo basore ko uri mu bimvye kirya kinogo? Narimwo none ko jewe nariho nakora. Bagufashe wacuze ukimba. We watsinze igihe kingana gute? No, ndakubarire, iyo ayo mezi namaze amezi 4 mfunzwe, namaze amezi 4 mfungiwe kwa Barandagiye. Ikinogo naco? Abo bantu rero baraba mu kubayica barabaheneshetse. Impuzu barabaka, amahera bari bafise nyabasore barahita bagura kugira inomero. Nyabasore ijambo numvise bavuga ngo: "Muraduhoye ubusa, turiko turiga," ngo amaraso y'Abahutu aragahumira Abatutsi. Bagenda bavuze iryo, barabica bose, barabaheza. Bari bangahe, ugerageje no kwibuka? Barashika nka 15. Babafatiye he none? Babakuye iyo mu Kivoga, barabadugana, baduganwa n'imodoka. Imodoka imeze gute? Yari imodoka ndende, baza babicayeko. Baca bashika babica rero muri ico kinogo ko batubwira ngo babavuga ngo cari igiseregi, abandi ngo Oya, hari ikintu umusarani twawimvye amezi 4, hari hariya nyene hariya. Erega kare hari ibiti, n'ikimenyetso cariho hari ibiti. Aha rero hari ibiti byinshi by'amasederi. None ubona hari ibiti hitwa mu Ruriranyoni, barabiranduye ga. Aha hari ibiti, cari ikibira c'ibiti, yego nukuri. Umva rero, nticari igiseregi, nticari igiseregi rero. Eka, ibi byose nta vyariho kera. Umva wowe wagarukiye mu gasho rero? Nafunzwe amezi 4. Gusa baja kwima ico kinogo? Naza ndaza ndabafasha. None barose nk'ideri ry'ikori ryangana gute wari ufise? Jewe natanguriye ku 105, ikori riraduga kugera kuri 85. Curayabura? Yirira Ababirigi. Murayaha Ababirigi? Yarya abazungu, wagira yarya Abarundi, barayatoza akarya abazungu. Ashatse inkoko yava mu gihugu, ashatse irigi rikava mu gihugu, ashatse amata ukaragira inka ukayiragira nk'ukwezi, mu ndwi 2 hakaca haza iyindi inka ibyaye rimwe. Umubirigi niyo yarya. Ababirigi barababonye? Abazungu yera. None iryo kori ntiryarya abazungu? Baraza ngaha? Yo, abazungu babaha n'inka zigakamirwa hanyene. Murakoze cyane mwe. Yego nukuri.